Salom ma hubanta haganupan. Kuria GKPS Bekasi na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Panorang on sihol hanami padaskon piga tugah-tugah pimpinan pusat marhitei surat na ijalo hanami bani tanggal 16 Juni 2020. Na parlobei, bani bulan Juli on, ibadah bersama di gereja dapat dilaksanakan sesuai dengan situasi dan kondisi wilayah, mengacu kepada ketentuan pemerintah, yaitu zona merah, zona kuning, zona hijau. Zona merah berarti tidak bisa beribadah. Zona kuning dapat dilaksanakan beribadah, tetapi harus dengan hati-hati dan mengikuti aturan pemerintah. Zona hijau, zona aman, berarti bisa beribadah bersama di gereja. Informasi yang kami dapat bahwa wilayah GKPS Bekasi masih dalam zona merah. Halani ai, hita lape boi ibadah bersama di gereja dan menunggu sampai zona hijau. Selanjutnya, ibadah partonggoan tetap dilaksanakan di rumah masing-masing secara online. Ibadah pandidion atau baptisan kudus dapat dilaksanakan di gereja dengan ketentuan hanya bisa dihadiri maksimal 20 orang, termasuk keluarga dan pelayan. Dan setiap orang yang hadir harus menggunakan masker. Ibadah martumpol atau perjanjian pranikah dapat dilaksanakan di gereja dengan ketentuan hanya bisa dihadiri maksimal 20 orang, termasuk keluarga dan pelayan. Dan setiap orang yang hadir harus menggunakan masker. Setelah ibadah, tidak diperbolehkan untuk bersalam tangan. Ibadah pamasu-masuon atau pernikahan hanya bisa dihadiri maksimal 40 orang, termasuk keluarga dan pelayan. Dan setiap orang yang hadir harus menggunakan masker. Sonai ma na boi ipadas hanami hubanta haganupan. Tuhan ma na mamasu-masu hita. Salam humbannami, pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Horas, horas, horas. Salom, horas, anjaha selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Hubani anggota jemaat Resort Bekasi on, na mandihuti kebaktianta ibagas Minggu panorang on. Tugah-tugah hubanta haganupan, tetap ipangindo hanami, ase totap ma hita jemaat mengikuti protokol kesehatan COVID-19 tene ibani inanta bei. Paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hanami panorang untuk saat teduh. saat teduh salosei, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger do uhurta, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah pardear layak. Ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurMu. Malas do uhurnami, halani iramoti janah ipargogohi Ham do hanami ronsi sadari on. Ipuji hanami do Ham, halani na dob ondos ambilan na madear in marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Ai in do hagoluhannami. TonduyMu in ma na tongtong mamboboi hanami mardalan ibagas hataMu. Diatei tupa ma Bamu, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon ayat 2. Seng adong na dob songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami. Hita Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok haholongan do. Sagala bangsa do na Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobei-Mu, mansopotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati do homa hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah hanami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Marsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang ma na madear ibahen hanami, balos ni na lang madear, na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandoleian. Sonai age padannami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhur-Mu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hata-Mu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 492. Hinorhon ni hamajuon ni jaman on, buei tumang sihalilia ni ijon, na gati mambahen taruyun hita on. Goluh na lang margagantongkon. Halani ulang tarbador hita on, ase niuhur sai padaoh on. Na pindahi ma pangabak na sintong. hamajuon ni jaman on. Buei tumang simalilian ijon, na gati mambaen taruyun hita on. Halani in ulang targador hita on, mase ni uhur sai padaoh ma on. Na pindah i ma pangabak na sintong. Sai iringkon ma Jesus tongtong. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 496 ayat 1 das hubani ayat 3. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup. Paima itangar hita hata ni Tuhanta, ase martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas. Selamat ari Minggu hubanta haganupan kuria ni Tuhanta na adong i Resort Bekasi on. Sai Tuhan ma tongtong manramotkon, mangkasomani, ampakon na mamparmudu-mudu hita, sonai age mambere gogoh pakon semangat na baru. Bapa inang na maposo hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani panorang on, ai ma ibuat humbani 1 Musa 12, mamungkah ayat 1 das hubani ayat 9. 1 Musa 12, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 9, songon on ma hata ni Naibata, ase ibasahon hanami riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Abram: Bungkas ma ho hun tanoh hagodanganmu, humbani diha-dihamu, ampa hun rumah ni bapamu, hu tanoh sipatuduhonku hubam. Hubahen pe ho gabe sada bangsa na banggal. Hupasu-pasu pe ho, anjaha hupabanggal goranmu, ase gabe pasu-pasu ho. Pasu-pasuonku do na mamasu-masu ho, anjaha papaonku na mamapai ho. Dapotan pasu-pasu ma marhitei ho haganup bangsa na i tanoh on. Jadi bungkas ma si Abram, songon na hinatahon ni Jahowa bani. Bungkas homa si Lot rap pakonsi. Marumur 75 tahun do si Abram, sanggah na bungkas ai ia hun Haran. Iboban si Abram ma si Sarai parinangonni ai, pakon si Lot, anak ni saninani ai, ampa sagala arta-arta na sinarini, ronsi halak na nibolini i Haran. Jadi misir ma sidea hu tanoh Kanaan. Dob das sidea i tanoh Kanaan, ibontas si Abram ma tanoh ai das hu ianan Sikem, das ronsi tombak More. Bani panorang ia, domma marianan halak Kanaan i tanoh ai. Dob ai, ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abram. Nini ma: Hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abram ma ijai sada anjap-anjap batu bani Jahowa, na patalar dirini hubani. Hunjai bungkas ma ia hu pardolokan lap hampit hapoltakan ni Betel ampa hapoltakan ni huta ai. Ipauli ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, anjaha idilo-dilo ma goran ni Jahowa. Dob ai bungkas ma use si Abram laho dompak dangsina. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Sahali nari, horas, janah selamat hari Minggu ma hubani kuria jemaat Bekasi tene. Nasiam bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo itonggor hita hata ni Tuhan on, setidakni adong tolu pesan rohani na sihol ipaondos hubanta domu hubani topik mingguanta tene. Ija hita ganupan na hinarga ni Tuhan, topik mingguanta ai ma gabe pasu-pasu ibagas haragamon. Salinari topik mingguanta bani minggunta sadari on, ai ma gabe pasu-pasu ibagas haragamon. Pesan na parlobei na sihol ondos hubanta, nasiam bapa inang na maposo hita ganupan, ai ma bahwa di dalam Kristus kita bisa menjadi berkat bagi banyak orang. On ma na sihol ipaondos na parlobei tene na gabe pesan rohani. Salinari bapa inang na maposo hita ganupan, bahwa di dalam Kristus kita bisa menjadi berkat bagi banyak orang. Bapak Ibu, saudara na maposo hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bagaimana kita melihat Abram? Dia menjadi berkat, dia menjadi pasu-pasu, dia menjadi bapa sagalak bani sagala na porsaya. Itu adalah karena, Bapak Ibu Saudara, dia mau mendengar, dia mau percaya, dan dia mau mengikuti apa yang Tuhan katakan di dalam kehidupannya. Di saat Tuhan berkata kepada Abram, "Pergi dan berangkatlah, tinggalkan saudaramu, tinggalkan orang tuamu, tinggalkan apapun yang ada." Kita melihat di sini, Bapak Ibu Saudara, bahwa Abraham dengan tulus, dengan ikhlas, dengan sukacita mendengarkan apa yang Tuhan perintahkan terhadap dirinya. Bahwa Abram melakukan apa yang Tuhan perintahkan terhadap dirinya. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu Saudara? Abram menjadi berkat bagi banyak orang. Tentu ini yang mau disampaikan kepada kita, yang menjadi pesan rohani, bagaimana supaya kita ini adalah pribadi orang Kristen yang bisa menjadi berkat bagi orang yang ada di sekitar kita. Tentu di saat kita, Bapak Ibu Saudara, ada di dalam Tuhan. Di saat kita ada bersama Tuhan, tentu kita bisa menjadi berkat. Karena apa? Yang ada pada kita, kita bisa share, kita bisa bagi, dan yang lain sebagainya. Salah satu contoh, Bapak Ibu Saudara, kami mengangkat yaitu kisah Ibu Teresia. Kalau kita melihat bagaimana Ibu Teresia, seorang perempuan yang hidup dari keluarga yang luar biasa, tapi dia meninggalkan itu untuk menjadi berkat bagi orang-orang yang miskin yang ada di Kalkuta. Ibu Teresia berkata, karena Tuhan bekerja di dalam kehidupannya. Dan ini juga yang terjadi kepada Abram, Bapak Ibu Saudara na maposo. Dia menjadi berkat karena dia mau dengar-dengaran dengan kebenaran firman Tuhan. Jadi ini yang mau disampaikan kepada kita. Bagaimana kita ini adalah sebagaimana perintah Tuhan, kamu adalah garam dan terang. Bagaimana kita bisa menjadi garam dalam situasi yang berat sekarang ini? Bagaimana kita bisa menjadi terang dalam situasi pandemi sekarang ini? Kami yakin itu semua akan bisa terlaksana di saat kita ada bersama dengan Kristus, di saat kita bergaul mesra dengan Tuhan di dalam kehidupan kita. Sehingga kita menjadi orang-orang yang mendengar, melakukan apa yang terbaik di dalam kehidupan ini. Itu yang pertama. Pesan rohani yang kedua, Bapak Ibu Saudara na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, apa yang mau disampaikan oleh pesan rohani yang kedua, yaitu kita bisa melihat ayat yang keempat sampai ayat yang kelima. Apa yang dikatakan kebenaran firman Tuhan di situ? Melakukan perintah dan kebenaran firman Tuhan bersama-sama dengan keluarga. Itu menjadi pesan rohani yang kedua, Bapak Ibu Saudara. Kita bisa melihat di ayat yang keempat sampai ayat yang kelima. Bagaimana Abraham melakukan perintah dan kebenaran firman bersama-sama dengan keluarga. Di saat Tuhan memerintahkan kepada Abram, "Pergilah," Abram tidak berjalan sendiri. Abram tidak percaya sendiri. Tapi yang menarik di sini, Bapak Ibu Saudara, adalah dia membawa keluarganya. Dia membawa orang-orang yang di sekitarnya. Dia tidak sendiri saja untuk hidup di dalam Tuhan. Jadi ini juga adalah perjuangan kita, keluarga-keluarga Kristen. Bagaimana supaya bukan kita sendiri saja, misalnya hanya bapak yang rajin, anggota keluarga yang lain tidak. Atau hanya inang yang rajin, anggota keluarga yang lain jarang ke gereja. Atau anak-anaknya yang rajin, sedangkan anggota keluarga yang lain jarang ke gereja. Berarti masih timpang, Bapak Ibu Saudara haganupan. Melalui kebenaran firman yang disampaikan kepada kita pada saat ini, kita belajar dari kehidupan Abram. Di saat Tuhan memberikan perintah kepadanya, dia membawa seluruh anggota keluarganya untuk berjalan bersama di jalan Tuhan. On ma homa namin na porlu ihobaskon hita tene. Ase haganupan anggota keluargata, ai ma anggota keluarga na riap mardalan ibagas Tuhan in. Bahat do anggota keluarga bergumul tene. Bapa rajin, keluarga na legan lang. Inang rajin, keluarga na legan lang. Lang boi tapang-tapang. On ma namin. Ase lambin tapang-tapang hita. Ase lambin riap haganupan anggota keluarga bersama berjalan di dalam Kristus. Ase keluargata pe bisa menjadi keluarga siboan pasu-pasu na sari bani kehidupan on. Lang pitah sendiri, lang enak tene. Lang pitah sahalak au, lang enak. Tapi haganup ma. Tentu ini, Bapak Ibu Saudara na maposo, bukan perjuangan yang mudah. Tetapi bagaimana komit dari seluruh anggota keluarga tene. Ase mari kita bangun hita ma keluargata, keluarga yang secara bersama-sama manggoluh saodoran ai ma ibagas Tuhan in. On ma na paduahon. Pesan rohani na patoluhon, Bapak Ibu Saudara na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, isobut do bani ayat 6 das hubani ayat 9 tene. Aha do nini ijai? Bangunlah relasi yang baik dengan Tuhan dalam hidupmu. Inilah yang mau disampaikan kebenaran firman Tuhan. Bangunlah relasi yang baik dengan Tuhan di dalam hidupmu. Luar biasa, Bapak Ibu Saudara, kalau kita melihat Abram, kalau kita lihat ayat yang ke-8, ayat yang ke-6, apa katanya? Bani panorang ia domma marianan halak Kanaan i tanoh ai. Dob ai ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abram. Baru nini ma, hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abram ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa. Ada dua, Bapak Ibu na maposo hita ganupan, hata na mangkatahon, ipajongjong si Abram ma anjap-anjap bani Jahowa. Baru sada nari ai ma bani ayat 8. Aha do nini bani ayat 8b? Ipauli ma ijai sada anjap-anjap bani Tuhan Jahowa. Anjaha ipadilo-dilo ma goran ni Naibata. Jadi anggo ididah hita ijon bahwa Abraham bani kehidupanni, nasiam bapa, nasiam inang na maposo, bahwa dia betul-betul di dalam perjalanan kehidupannya, di dalam setiap apa yang dia lalui, ipajongjong do anjap-anjap hubani Tuhan Naibata, ingananni marsombah hubani Tuhan, ingananni mandilo goran ni Tuhan Naibata. Jadi on do na luar biasa tene, bahwa salah sada prioritas na utama bani kehidupan ni Abram adalah pajongjong relasi, hubungan yang mesra dengan Tuhan Naibata. Jadi lang na legan na parlobei ipajongjong tene. Songon isobut nongkan ai bani ayat 7 ai, dob konsi adong perjumpaan dengan Tuhan, nini ijai, dob ai ipajongjong si Abram ma ijai sada anjap-anjap, ase boi ia mandilo goran ni Tuhan. Baru isobut use bani ayat 8 ai, ai ma i dolok Betel, dob ai ipajongjong ma use anjap-anjap. Jadi luar biasa ini, Bapak Ibu Saudara. Dalam perjalanan kehidupan Abraham, na iutamahonni ai membangun relasi dengan Tuhan. Tentu on do juga yang mau menjadi pergumulan kita setiap keluarga. Ase setiap keluarga juga boi songon ai ma si Abram membangun relasi yang baik dengan Tuhan. Jadi anggo domma terbangun relasi yang baik dengan Tuhan, bani perjalanan kehidupan on, kita akan menjadi berkat bagi setiap orang. Karena apa, Bapak Ibu Saudara na maposo? Bahwa ya, yang ada pada kita bukan lagi terfokus untuk kita. Kita siap untuk berbagi sehingga kita bisa menjadi berkat. Karena apa? Kita merasakan yang ada pada kita itu adalah dari Tuhan. Jadi di saat ada perasaan bahwa yang ada pada kita adalah dari Tuhan, kami yakin dan percaya orang yang seperti itu tidak akan merasa rugi untuk berbagi dengan siapa pun. Tapi di saat dia merasakan itu adalah jerih payahnya sendiri, mungkin akan sulit untuk berbagi, akan ditumpuk, ditumpuk, dan ditumpuk. Tetapi di saat kita merasakan bahwa na dong banta on adalah na humbani Tuhan, tentu ijai do hita berbagi, sehingga kita menjadi pasu-pasu bani halak bahat halak. On ma na pangindo ambilanta tene. Sonaha ase hita on boi menjadi pasu-pasu i lingkunganta, nasiam bapa, nasiam inang. Ambit ma ihatahon halak namin, ah, au sodap do huahap bah martetangga pakon halak Kristen ai. Bujur, baik, perhatian, peduli. Ambit ma namin sonai haganupan, kan kita sudah menjadi berkat bagi banyak orang. Ulang ge sebalikni, yuah, ulang dohori hita halak Kristen ai bah tetangga nami ai, nai ma politni, kuda laut nini. Ulang ma namin sonai tene. Jadi on do na terjadi bani kehidupan Abraham, sebagaimana menjadi topik kita, gabe pasu-pasu bani haragamon. On do na ipangindo firman Tuhan hubanta sadari on. Bagaimana, Bapak Ibu Saudara, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahasa Abram menjadi berkat bagi banyak orang. On do homa visi GKPS. Jadi ma hita tene kuria siboan pasu-pasu na sari. Pataridahkon hita ma ai bani pargoluhanta. Tarlobih bani masa-masa sulit on. Kadai do ge, mari kita pertontonkan, pataridahkon hita ai hubani dunia na adong i sekitarta, bahwa hita halak Kristen adalah, songon na ihatahon Tuhan, kamu adalah garam dan terang dunia. Tuhan memberkati kita. Salom ma hubanta haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa sombahkon hanami Bamu Tuhan, bani idop ni uhur holong pakon panramotion-Mu, kami merasakan begitu baik Tuhan dalam kehidupan kami. Kami merasakan bahwa kekuatan kami adalah di saat kami berjalan bersama Tuhan. Dan itu juga yang kami rasakan. Kami bisa bertahan kuat di dalam pandemi ini karena Tuhan ada bersama dengan kehidupan kami. Tarima kasih diatei tupa bani kebaikan Tuhan. Ase ulang ma longkang hanami marsaor pakon Ham. Janah Tuhan, Ase beng Ham hatamu in boi tongon ipataridahkon hanami bani pargoluhannami. Ase hanami on boi songon Abram menjadi berkat di dalam kepelbagaian. Ase hanami pe boi menjadi berkat, boi menjadi pasu-pasu i sekitar dekatnami, pakon i sekitar jauhnami. Marhitehon kehadirannami, nama Tuhan semakin dipermuliakan, bukan sebaliknya, melalui kehadiran kami menjadi batu sandungan bagi orang lain. Tarima kasih ma da Bapa, pasu-pasu Ham hatamu in, marurat marbuah bani kehidupannami. Pasu-pasu Ham homa kuriamu GKPS Bekasi on. Lang adong na ponop humbani panonggormu, ise pe hanami on. Ibotoh Ham do aha na masa, aha malas ni uhur pergumulan-pergumulannami, terlebih bani masa-masa pandemi on. Ase Tuhan ma tongtong melawat, manramotkon pakon mamparmuduhon, mambere gogoh na ekstra na humbani Tuhan. Ase tetap hanami menjadi pribadi yang kuat, tangguh, dan tegar. Ulang menjadi pribadi keluarga na rapuh, galek, pakon siparungut-ungut. Tarpuji ma Ham, pasu-pasu Ham haganupan kuriamu, keluarga lepas keluarga, ronsi ekonomi keluarga. Ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma Bamu Bapa, Tuhan ma manumpaki hanami bani haganupan panorang. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, songon on ma hata ni Naibata. Mambahen na madear ampa marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai ai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sambil mandalan galanganta, dodingkon hita, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami, pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaon-Mu i dunia on. Sai tambahi Ham homa pasu-pasu-Mu, janah sai lambin paganda Ham ma holong-Mu hubennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon sinadongannami hubani harajaon-Mu bahen hamuliaon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu, Tuhan. Ham Naibata Jahowa, siramotkon sagala na porsaya. Naibata simada hagogohon pakon hapansingon, tambahi janah paganda Ham ma hauhuron na humbamu ibagas hadirionnami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap ni daging na laho salpu in, janah tongtong poltik manjolom arta na totap in ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggonami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, na manggoluh ampa siparkuasa ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, Sitolu Sada sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini, janah medop ma uhurni mangidah nasiam. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom ma banta haganupan, kuria ni Tuhanta. Selamat hari Minggu. Horas.